Elle a la tête dans les brumes de Paname et les quatre jambes enracinées dans le cœur des Parisiens, tel un cheval de métal immobile, toisant depuis plus d'un siècle les fourmis s'agitant à ses pieds. Solidement ancrée dans ses certitudes architecturales, n'ayant jamais douté de sa glaciale élégance, cette demoiselle en dentelle d'acier est même le plus gros champignon de Paris. Elle est le pilier de la capitale. Une aile géante plantée dans le sol de France. Elle est devenue le premier pèlerinage de tous les enfants français, la Mecque de nos provinces, la destination essentielle du monde entier, le voyage initiatique des artistes et la demeure privilégiée des pigeons, et le symbole de notre légendaire arrogance. Dans ses hauteurs guindées, elle ne craint nulle tempête, demeurant de marbre en toutes circonstances météorologiques. Elle ne fera pas tout un fromage d'un simple orage, non. Située bien au-dessus de toutes les cloches de la ville, les ondes qu'elle relaye arrosent la totalité du pays. C'est l'aiguille unique qui donne l'heure à la planète. La seule qui, esthétiquement, sonne juste. Bref, la tour Eiffel est une flèche hautaine et étincelante fichée dans notre histoire. Et pourtant, je déteste cette érection révolutionnaire, née de la commémoration d'un régicide. Voilà, et vive le roi.